Nove tenisice baš su lijepe, baš mi trebaju nove. Tražit ću mamu da mi da pare. Ipak nosi ih moja omiljena influencerica. Novi izazov na TikToku. Predobro. Bilo bi fora probat. Još jedan novi pratitelj. Sladak je. Nadam se da će mi lajkati slike. Cura iz razreda će poluditi. Mala plava se javila opet. Želi da se nađemo. Ali mene ne zanima ona. Ko je taj dečko? Baš je zabavan. Zašto dečki u mojoj školi nisu takvi? Ona nema pojma da sam ja taj koji lajka sve slike i piše komentare. A idemo zajedno u razred. Vidi li ona mene uopće? Ko je se sviđa? Ima toliko prijatelja. Zna li ona uopće tko su ti ljudi? Hoće li me ikad primijetiti?